Azul fell-awen. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ si lehdur i Naɛima Ṣalḥi, a wen-iqqaren tamaziɣt c'est une langue morte. Ma yella tamaziɣt c'est une langue morte, a madame, taɛrabt d la mort en personne. Kul ma sleɣ taɛrabt, ttwaliɣ lmut gar wallen-iw. Kul ma ceɛleɣ les chaînes n télévision n taɛrabin, ttwaliɣ ḥaca idammen, ḥaca lqefiyat, ḥaca imenɣi, ḥaca ameǧǧed, ḥaca Allahu akbar. Tuka daɣen truḥ taɛrabt-nni s acu txeddmem les satellites akked la technologie akked ṣṣawariX. Amini, d tantigra la langue-nwen. Ḥaca d yiwet lḥaǧa. Ḥaca di tebwaḍin n ṭumaṭic anda i d-tettarum يحفظ في مكان بارد. Akked ipakiyen n Isis iḍɣaṭ-huna. Awal-inu aneggaru ad am-iniɣ a madame, amini, tamaziɣt tella s yisem neɣ mačči yisem. Vive Imaziɣen anda ma llan, vive Leqbayel anda ma llan, Imaziɣen!